Ég reyni að sækja innblástur úr öllum áttum í minni tónlist. Lögin eru mjög ólík og ég reyni að leyfa að fara í þær áttir sem að þær vilja og þurfa og reyni að þvinga ekkert og hafa það náttúrulegt. Ég eru auðvitað fæddur og uppalinn á Íslandi og var alltaf stoltur að segja fólki það og flagga því. Ég held að sem tónlistamaður og sem einstaklingur þá sækir maður einmitt innblástur í náttúruna og ómeðvitað og það þetta mjög auðvelt á Íslandi og kannski það skemmtilega við Íslandi hversu mikil fjölbreytni í náttúrunni og ég geti tengt við mitt fjölbreytnina í tónlistinni sem var mér fyrst gaman að skapa. Ég reyna að ferðast landið þegar ég hef tekið fara á og heima á Íslandi. Hálendi náttúrulega einstakt og við hefum reynt að sýna íslenska náttúru í okkar tónlistamyndböndum. Svo hef ég gert mikið að því síðust ára að fara í snjóslið að ferðir á jökla og fleira. Það lítur út fyrir að ég eftir að lifa marga jökla á minni ævi sem mjög sorgleg staðarinn. Og þessum er mikilvægt að vekja athygli á umhverfismálum og hlýnun jarðar. Og þessari náttúruvernd sem er algjör þörf á. Þegar maður í þessum bransa, tónlistabransanum, ferðast allan heim og taka upp tónlist og flytja tónlist, þá fórna maður ýmsu. Meðal annars að vera burtu frá fjölskyldu og vinum og frá heimalandi sínu. Eftir því sem maður er búinn að vera lengur í burtu, þá finnur maður eða sér í rauninni landið sitt kannski í öðruvísi ljósi. Það eru svona litli hlutir eins og þessi fuglahljóð, nálægðin við hafið og fleira. Litli hluti sem maður gerir sér betur grein fyrir og tengir meira við þegar maður kemur heim. Það mjög dýrmætt og ég finn það meira eftir því sem ég eldist.